Kristu Bon Wardador tin su talentenshow, espesialmente pa tur mayor i tambe ku nos muchanan. Nan ta bai prepará òf nan a prepará un show kaba i e show aki nan ta bai present'é na e mayornan. E meta eigenlijk ta pa trese mayornan huntu, anto sera konosí mas ku un skol pasífiko. Pasobra nos ta un skol pasífiko, esaki ta un método eigenlijk ku nos ta brinda kada alumno den klas, kaminda nan ta haña lès tur siman di dje, kon pa respetá otro, kon pa anda ku otro, kon pa solushoná konflikto. Anto tur esakinan nos ta bai trese den e show di talento. E men di e muchanan ta bai trese nan talento dilanti, pero tambe e mensahe di kiko ta Skol Pasífiko. Tur grupo ta bai partisipá, no ta tur mucha ta bai partisipá si no, pero E grupito di mucha ta representá e grupo. Anto en bèrdat tin diferente krampia den kurá di skol awe, anto esaki eigenlijk ta pa kolekshoná sèn pa na final di aña eskolar 2025, 2026 nos por bai hasi kosnan leuk ku nos muchanan pafó di skol.